Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 26, tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai ra de lei. Namai tingchua kedeirei gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge Bangladesh gene Muslim ramme wang gai ze bamme leine ze rangtau gai ze mau mak ge tew ze penui ne Indiaram kedeime chang ra hangge citizenship ze lunei lei dezai nane penui name ramme ze madrasa ge lang se lau ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Bangladesh Muslim ramme penui nâu na ze du ku mak ra hangge penui ze rangtau gai zai chirumak ze child marriage tew mak ra hangge du rangtau gai de lei ze kacheu de lei. Ndamai lut ge Indiaram kedei ge CAA hingde kahachibe kai gai lube chang dadege CAA hingde lu gai lak ze pebam kecham kechambe bam ge protest kekiebe tew zai chige Assam State ge lei protest tewbe ruge ranbe state kat ze chang de lei. Kane leuse du chibe kakge Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne citizenship lam ge ze pa ne Bangladesh Muslim ramme du ze aibe madrasa ge lang mak ra zai penui nâu na ku mak ra zai child marriage tew mak ra hangge rangtau gai kakdai de lei ze sa lei. Tettibe tingkum kum 2023 kum ge ISROme ne Chandrayaan 3 mission launch tew gai ze South Pole ge ze landing tew gaibe bam du ze Indiaram kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi ne Shiv Shakti Point ne ku ra hangge rang gai lube chang chunane officially Shiv Shakti Point ne ku gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane IAU, International Astronomical Unionme ne du permission ze pei nchi chak ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chibe landing tew gaibe bam du ze chunane Shiv Shakti Point ne ku tei gu de lei ze sa lei. World Economy Forumme ne sa ze Indiaram kedei ge mimi ge du invest tew gaime du ze misuangga ze pelap pege ze ngau de lei ze kacheu de lei. Zai WEFme ne economy lam ge sa ze Indiaram kedei ze kedeirei ge country kat lei economy ge ze ntua kakesangbe zai chirumak ze chuna Indiaram kedei gu bazar ge ze performance se i kesang ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei economy lam ge ze. Zai chirumak ze chunage Indiaram kedei gu bazar i kakesangbe ziegene zai Indiaram kedei gu bazar ge performance i kakesangbe ziegene country kecham kechambe Indiaram kedei gu bazar ge ze kechak rangkâng ze invest tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Pakistan kedeime du chunane Indiaram kedeime taige hero lu ze business te tew nsam nei ze lamui lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2019 kum ge Indiaram kedei Jammu and Kashmir ge ze Article 370 lutua gai ndibe chang dadege Pakistan kedeime benai anui ram de India kedei kakge business tew ze trade tew ze bambe du ze lutua ndi kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage Pakistan kedei gu foreign minister ne du Indiaram kedeime taige hero lu ze trade ze tew nsam zai business tew nsam ra hangge penui ne luneibe sam ze rangtau gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Chuna riâ kechangbe du Pakistan kedeime ze tew ra hangge du ga zai sak ra hangge du gabe country kat ze chang ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedeime lung hereu kesang ze lamui re lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi gu Chief Minister tew ze bamme peu du ze EDme ne sam kedi zai kemat lube chang kezingkeu hezie 21 mai dadege EDme ne nîm di de lei. Zai pechu chunage nîm zai pa kebangki ge bam ze bam leuse du Delhi gu government ta zane tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîm dibe ziegene kezingkeu hezie 21 mai dezaine Arvind Kejriwal gu party Aam Aadmi Partyme zai chirumak ze Indian Gathbandhan zai Indian Allianceme ramme wang hero lu ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge Ram Lila ge ze penui protest tew gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane Arvind Kejriwal du nîm dibe ziegene zai Arvind Kejriwal du EDme ne nîm zane pe peireige misuangga ze scam ze ziegene pechu ze nîm de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge Lok Sabha election bam rabe hanggene BJP partyme ne pa mengeube set candidateme gu list ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa mengeube set candidateme gu list lupat gaibe ge ze candidateme pelane mina hang 111me lamui lei ze kacheu de lei. Himachal Pradesh Mandi kacheube bam gene Kangana Ranaut actress kacheube pui du ze du BJP gu ticket ze pei gai de lei ze cheu zai Meerut gene Arun Govil kacheube peu ze du pei gai de lei ze sa lei. Zai Bihar gene pelane mina hang 17 candidateme du ze BJP partyme ne ticket ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene BJPme ne pa mengeube set penui ne list ze lupat nchi gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Congress partyme ne du pa mengeube set candidateme gu list ze lupat gai tai de lei ze sa lei. Naikum ge MP election nta rabe suage Haryana State gene du Naveen Jindal kacheube peu ne Congress party sau lu ze BJP party ge ze wang herua gai kakadai de lei ze sa lei. Uttarakhand State gene du Deepak Balotia kacheube peu du ze Congress partyme ne ticket pei makpebe ziegene pelung i mak ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election sona ne gene pa ne BJP party ge ze wang herua gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Pa zane Congress partyme kau da kane leuse du Congress partyme ne pechu ze ticket pei makpebe ziegene pelung i mak ze BJP ge wang herua gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene Election Commissionme bau ne peting naimipui ze di nchi gai ndibe mai ge anui ram dei India kedei lui ge Code of Conduct hingde ze du kai gai ndi kau de lei. Zai chibe chângge chunage Code of Conduct kai gaibe bechângge Achar Sanhita kai gaibe bechângge state kecham kechambe bam gene kachak rangkâng misongga ze nimpat ze lamui lei ze kacheu de lei. Karnataka State gene 15.78 crore kachak rangkâng ze nimpat de lei ze cheu zai Rajasthan State gene 200 plus crore kachak rangkâng ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suagena ne gene. Naikum ge MP election kantabe ge candidateme kachak rangkâng teitatew ra hangge Election Commissionme bau ne 1.2 lakhs crore teitatew ra hangge teitatew dau dui lei ze rang gai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Meerut kacheube bam ge mobile blast tewpatbe gene henapoine mina hang medaime du ze hemi ne ruchen di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mobile blast tewpatbe gene pepui pepeu du du tewmaubi ze chuna rei kachangbe du pepui pepeu ze du hereu kesang ze lamui re lei ze sa lei. Namai kezingkeu hezie 26, tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.